Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq maeqnan cantae lar-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov, ngar aqmaer ghoeqzeuguq yawzeu baw duidui-eu lafkhoer, heugar ya haw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawr. Tsawrhaqzaq-euq daefzir ghawqmyani ghawqmya ghaq, aqgeu jeq-anr jan-awr aqgeu jeq-eu maeqnan cantae luf le laer maqsiq nyani cantae luf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae arlawr. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf-anr baenae kamq-awr nae, aqyawfmaf-anr baenae aertsaev nya paq-aer ghae-eu jeq tiqjeq maqjav-eu baqda mirnae, aerkhawf aqduimaf Miqyaer-euq zaq laer sawr taq-eu deuq Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr khawfni aqduimaf yamawr haw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqzaq ghaqkhaer nae yawdaef daef gar khawfni aqduimaf yamawr-euq. Khoernav maqtser, yawshawr yaerbof lafkhoer khawfni aqduimaf parya gui-awr, yawshawr yaerbof khawfni parjav-awr nae aqduimaf parya povtser haw-euq mirnae, hawr nae jan-eu tsawrhaq deuq-anr baenae aqduimaf yamawr-euq mirnae khawfni aqduimaf Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu arlawr. Nawr hawr nae ngar Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev taf nar, heu nyiq jeq ya anr-eu mae arlawr. Heu nyiq jeq-eu taf-aer jav dzaeq taef-a. Aerkhawfni aqduimaf iqnan tiqkawv lof-aer heu nyiq jeq aqgeu jeq jeq anr nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma arlawr. Ardanq bae-eu jeq arlawr. Nawr hawr nae ngar ya tser-eu mae. Nawr tsawrhaq tiq ghaq-euq maeqnan cantae luf-eu taf nar, nawr aqyawf maeqnan cantae ma laer tser-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerkhawfni nawr hawr nae ngar tsawrhaq khoerghaq-euq maeqnan maqcan tae luf-eu taf nar, maqcan tae le laer tser-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerkhawfni tser-eu jeq pyeuf mae arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer yawshawr yaerbof lafkhoer, Yorhaq deuvma 1 yawnyir 35 nae 42 lafkhoer garkawv uqdzan nar, kur baebae-euq zaqlanr deuq laer mae arlawr. Aqduimaf tiqkawv lof-aer garkawv yawluiv luiv laer hawlar kar-euq arlawr. Bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq khoerghaq aqyawf zaqlanr nyiq ghaq naeq-aer jawrluf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur oeluf gar yamawr-awr, Miqyaer-euq Yawrzaq-anr hawsher laer aer-eu mae. Zaqlanr khoer nyiq ghaq Yorhaq khoerlof-aer aer gar yagaq ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ghae-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nar-eu nanr-euq haw-awr nae, nawnyaf aqgeu jeq sharpov luf le laer narhaq naeq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer narhaq ngae tiqjawr, zaqlanr khoer nyiq ghaq narhaq-euq, Leqbir-or, saqlaq-or, nawr aqgeu gar yaf-eu le. Sanqpaq Yeqsur aerkhof naeq-eu, Lar-awq, hawlar-awq. Aqyawfnyaf Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae le-awr nae, khoerngae mir aqyawfnyaf Sanqpaq Yeqsur naeq-aer yaf-euq mae arlawr. Khoer-euq lafkhoer anr-eu tiq ghaq, Sirmoq Beqtuvluv-euq aqnyir Aqdaeqlaeq mae arlawr. Aqdaeqlaeq nae gar mr danq baebae-euq jeq-aq, aqyawf ardov povmawr ir-awr nae, nganyaf Meqsirya-anr baenae yamawr-euq ma laer aernaeq ir-euq mae. Khoernar, Aqdaeqlaeq-aq Sirmoq sheuq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr mawrdzoer ir-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Sirmoq-anr yamawr ngae tiqjawr, Nawr-aq Yornav-euq zaq Sirmoq ngar. Aqkar nar nawq-anr Geqpar laer yakur taef-a. Geqpar laer aer-eu dawqtsuif-aq, khaqlo laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawr. Nawr hawr nae ngar tiq ghaq maeqnan cantae ma laer maqtser-eu siq khoer, nawr cantae ghae-eu laer ghae khoerghaq-euq garkawv maqsiq nya-eu taf nar, cantae hawr nae maqcantae-eu gharduq tser-eu yawshaq mae arlawr. Aqdaeqlaeq Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-awr tser-euq khoer-aq, aqyawf-anr sheuqghae Yorhaq bartirsaq mrnaeq-eu khoerghaq baqdanae, aqyawf cantae-eu laer ghae khoerghaq aqsurghaq la laer yasiq nya-euq mirnae, noeqtsaev peuq-awr nae tsergeuf peuq-euq mae arlawr. Hawr nae Sirmoq Beqtuvluv lawr nar, Sirmoq Beqtuvluv-aq aqyawf aqnyir Aqdaeqlaeq nae aergaq-euq baqda mirnae, aqyawf aqnyir Aqdaeqlaeq nae aergaq ir-eu taef-aer maqghaq ni, aqyawf khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr dzoer ir-euq mirnae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr cantae ma laer noeqtsaev-euq mae arlawr, tsergeuf-eu mae. Aqdui-anr kur ghaq aqsurghaq la laer siqnya-awr, aqdui aqsurghaq-anr cantae luf le laer yawmuiq-aer siqnya-awr, noeqtsaev-awr tser-euq lof-aer cantae-eu taf nar, Aqda Miqyaer-euq guiqlanq za taef-a arlawr. Sanqpaq Yeqsur-euq maeqnan cantae ma laer noeqtsaev-eu taf nar, ya anr-eu nyiq jeq tiqjeq arlawr. Byaerdzae peuq-eu jeq ya jav-eu mae. Ngar byaerdzae peuq-eu jeq ya jav mae laer aer-eu heu aqgeu jeq-aer aermawf nga laer aer taf nar, nawr zapaq-aer ghae gar nae, nawq-anr geur-eu gar nae, nawr maqyur ni, nawr maqgeuf ni, aqcawq-anr baenae bifnaeq peuq-eu jeq, byaerdzae peuq-eu, heugar baenae aerkeuv mawf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Aqkar dawq aqjeq laer zmq-eu tsaqpaq maqsiq arlawr. Taq-aer dawq nar, การเสียสละ laer aermawf-a arlawr. Aqdui Kalizaq-euq lafkhoer nar, maqmuiq-eu jeq byaerdzae taef-aer maqghaq ni, yawmuiq jeq khawf ya byaerdzae lar-eu laer khawfni parjav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq-eu gharduq yawmuiq jeq khoer ya byaerdzae peuq-eu mae arlawr. Yawshawr yaerbof Pirlirpiv deuvma 2 yawnyir 4 lafkhoer heulof boftaq-euq mae arlawr. Nawmaf yawqghaq navluf yawqha-anr taf-eu garkawv taef-aer maqshar noeq-aer, aqcawq-anr taf-eu garkawv khawfni sharnoeq-awq. Aqdui Kalizaq maqngeur-eu deuq khawfni aer ma, yawqha-anr taf-eu garkawv sharnoeq-eu navmaqtser, armaf armur aqcawq-anr baenae taf-eu garkawv nuitaeq ni sharnoeq nya-eu tsawrhaq deuq jawrganq-eu mae arlawr. Nar aqdui Miqyaer-euq zaq Kalizaq laer sawr taq deuq mar ngar dzaeq aqduimaf aqyawfmaf-euq navmaqtser yabeugar dzaeq-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshawr yaerbof heulof-aer aertaq-euq mirnae aqduimaf mrcaw sharcaw paq-aer tsaq duidui-eu mae arlawr. Aqduimaf aqduimaf-euq Sanqpaq Yeqsur nae byaerdzae peuq-eu garkawv-anr hawlar kar-euq arlawr. Sanqpaq Yeqsur sanqpaq pyeuf-eu khawfni, jeqya kuv-anr baenae daefle-euq mae. Aqyawf tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Aqsurghaq gharduq la laer nar, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr baenae pyaeq-eu gharduq, lafyaf khoertav kamq shir danle-euq mae. Dzeurlaf-eu iqbax maqaer, aqnymr pyeufluf-eu iqbax maqaer, aqkar keuvle teurle laer ghae-eu iqbax dawqtawvluf-anr baenae, Sanqpaq Yeqsur nae kamq shir dannaeq jir-euq mae arlawr. Yawshawr yaerbof Maqtaeq deuvma 19 yawnyir 16-anr nae 22 lafkhoer arlawr. Smrmuiq smrbaw hawr nae Miqyaer uvlanr-eu garkawv mae arlawr. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae, Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq zanya ni gharduq, gar yawmuiq jeq aqgeujeq yamr ta laer narhaq lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-eu, Nawr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr baenae uvler nyani gharduq, zanrdawq khofdawq tserdawq-anr baenae yawmuir paq-aer mrcaw-awq laer aerkhof naeq-euq mae. Smrmuiq smrbaw heughaq aerkhof naeq-eu, Ngar zanrdawq khofdawq dawqtawvluf-anr baenae yawnyir ngae nae mrcaw sharcaw luf-eu ma laer aerkhof naeq-euq mae arlawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq khoerghaq-anr aerkhof naeq-eu, Nawr byan tsawrhaq pyeufmawf-eu taf nar, nawr kharjav-eu mrmyawf dawqtawvluf anqdzae jir-awr nae, shaqzaq zanqzaq deuq-anr baenae bifnaeq damqnaeq ir-awq laer aernaeq-euq mae arlawr. Smrmuiq smrbaw heughaq pyurshuir myawqganq ardzaeq-aer jav-eu mirnae, aqyawf maqbyaerdzae peuq-a laer, yawshawr yaerbof lafkhoer heulof-aer bofanr taq-euq mae arlawr. Heugar yagaq-awr yahaw-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf-ur heulof narhaq mawf mir-a arlawr. Nawr hawr nae ngar aqdui cantae luf-eu ghaq-anr baenae, aqdir aqmar cantae ma laer nawq nae tser-euq ma laq? Maqngeur nar, aqcawq nae tser-euq gar cantae luf-eu le laq? Teulof-aer maqgeuf nya de arlawr. Aqdui cantae luf-eu ghaq-anr baenae ngaq nae tser-euq ma laer, ngar aqyawf-euq maeqnan cantae ma laer ngaq nae tsergeuf-eu ma laer yawduq lavbaw kar-euq arlawr. Narhaq-euq nyiq dawq tiqdawq arlawr. Nawr hawr nae ngar aqdui cantae-eu ghaq-eu gharduq, aqjeq jeq byaerdzae-awr nae cantae luf le? Maqngeur nar, muiqdzaeq dzaeq-eu jeq zanya ni gharduq, aqgeu jeq parya byaerdzae la siq. Yagaq-awr ya narhaq luf yawqghaq navluf khoertav, Aqda Miqyaer jawrgar jav laqkhaq caer nuisar-eu jeq zaluf arlawr.